aryamq tsaqlar-eu lof-aer yawqha nav kur naeqlaf le-a laq. Laqkhaq caer davni aqduimaf cancan jaceuq kar-eu. keuvle-a. Miqyaer Aqbyaqhaq kurle-aq. Aqbyaqhaq tiqjeq maqnoeq maqdur ni jawrgar Miqyaer kurle ngae tiqjawr, Aqbyaqhaq Miqyaer aerdawq-anr maqleur ni, aqyawf jan-anr baqdanae, Miqyaer aerdawq narhaq-awr, jan-anr baqdanae, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq tsergeuf-awr, jan-anr baqdanae aqyawf guiqlanq za-awr guiqlanq pyeuf-a. Yaerbof heudeuq aqduimaf tiqkawv-eu guiqlanq kar-eu, tiq nyiq smr, Aqbyaqhaq jeqbir pyeuf-eu mirkhanq-anr ir-euq laer aqyawf-anr kur ngae, aqdui gar ya ir-eu laer maqsiq nya-eu khawf, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr ir-euq tiqpov guiqlanq maqsiq arlawr. Heugar Aqbyaqhaq jan-eu mirnae laer gar nae tiq nyiq smr, Aqbyaqhaq jan-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-euq jeqbir pyeuf-eu mirkhanq-anr ir-euq laer aqyawf-anr kur ngae, aqdui gar ya ir-eu laer maqsiq nya-eu khawf, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr ir-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqduimaf yawqghaq navluf kurluf mae arlawr. Aqnymr aryamq yamq zmq-awr nae yaerbof dzawzaq-eu gharduq guiqlanq sharcaw lar ma arlawr. Yaerbof dzawzaq laer armar piluf-eu nar, 100% Miqyaer nae kurlef-euq mae arlawr. Yawdzer dzaq-a luf arlawr. Teumirnae yaerbof dzawzaq gharduq aqduimaf guiqlanq sharcaw lar kar-eu. Lurkaf deuvma 2 deuvyaq 52, Sanqpaq Yeqsur-aq yasiq tsawrganr mawrdo paw maqaer, Miqyaer tsawrhaqzaq maqaer, aqyawf-anr nuikhanr shir-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-anr naeq ngar yaerbof dzawzaq deuq gharduq heulof-aer taqshar-eu ma. Aqyawfmaf yaerbof dzaw-eu Sanqpaq Yeqsur lof-aer huiqlar nyani cawba naeqlaf siq. Yasiq tsawrganr paw maqaer, nuima saflar paw maqaer, mawrdo huiqlar naeq-aer yasiq tsawrganr huiqlar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq huiqlar, tsawrhaq nuikhanr shir-eu jeq, Aqda Miqyaer-anr nae, nawr aqyawfmaf-anr khoertav jawr-awr nae, nawr aqyawfmaf-anr nae artiv ghovlarni cawba naeqlaf siq. Ngaq ha zaq tiq ghaq daefle ngae artiv ghovlarni ya cu huiq lof-aer, nawr ngamaf-euq nuijan, ngamaf jan jeq-eu, ngamaf nawq-anr dawq-anr ghovshaw lar nyani khawf cawba naeqlaf siq laer shar ma. Sanqpaq Miqyaer-anr nae yaerbof dzaw mirnae, aryaq yaqzaq-euq mirnae dzaw-eu taef maqngeur. Aerkhawf, nawq-euq tersar gaq-awr nae aqdir-a ma. Nawq-anr tsoftsaf-awr nawq-anr ghoe-eu lafkhoer, nawq-anr gaq-eu lafkhoer jawrjawr-awr, nawq-euq garma nae aqdir-a ma nuima nae nawr shardawv naeqlaf-awq. Sanqpaq Miqyaer-euq yawqghaq navluf, yaerbof dzawzaq yawqghaq navluf-eu nuima-anr mae, nawr gar mr naeq-awr nae, aqyawf dzerdzaq-anr aqyawf saflar paw maqaer, yasiq tsawrganr paw maqaer, artiv ghovlarni aqyawf tiqtuq taef maqbi jawrni, Miqyaer nawr artiv yawgor naeqlaf siq. Hawr ngaq ha mrpaq-aer ghae jeq ngaq ha yawmuiq-aer sarjax jeq lafkhoer mrnya ni khawf cawba naeqlaf laer nawq-anr shar-eu ma. Yawshawr saflar gaq ngaq-anr sheuqghae luf mae. Yawshawr saflar gaq ngaq-anr cawba luf mae. Yawshawr saflar gaq ngaq-anr Haleluya. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 16, 16 lafkhoer aertaq-euq, tsawrhaq tiq ghaq na mirtsaq dawqtawvluf za-eu khawf, aqyawf naeq-eu jeq smq nar, aqyawf-euq gharduq aqjeq gardanr tsoeq-eu, tsawrhaq tiq ghaq aqyawf-euq saflar-anr aqjeq nae dawqkhof nya-eu. Sanqpaq Yeqsur yawshaef yawkeuv, aqyawf shiqgar navshaq noeq ngae, pyurshuir myawqganq navmaqtawr, nuima huiq-eu jeq ngar byaerdzae.